haste ganagino tini Tongthok Chathok ni bisingti Bubagra Pradut Kishore Maniko Bahadurni Achaima sal Palaikha abo aikeno Bubagrakhor agurni Chandramahalo TWF ni bukhakti Bubagrani Tongthok Achaima sal Palaikha Tongthok Achaima salo Bubagrani bagai kek Ralaywi logi samuni bisingti Tongthok Achaima sal Palaimani logi TWF ni Central Committee ni gotal barja majak rokbo semai tanglaikha aboni yagulo kok tomasore beskangko Bubagrani samung butang noti kok samani logi Bubagrano bini Achaima sal khaka hamya proka TWF ni Presiden Monihar Deborma Buskang samu tahun ini banggai TWF no Central Committee Advisor Committee je khai rokha boni bangi tini ang tini semai tangu Naharun bom utam. Ambai, dia tapuk sama. Tini duita Rwchaplaywi panda, kuila panda kan. Tini Bubagrani Achaima nisa. Ogono rogi bosini kaisa panda Bubagrani bate TWF Central Committee Palaikha Bubagrani bagai jeng mutanya thani, kaidurne thani, isurne thani jeng sirilai Bubagrani. Ayuk teh bukolok ngai kono teh bosini. Di prasana yogi kelang gue jengbe suri lagi apa nih ya kalau sini TWF Central Committee thang nai o mas ne ek tari kono jeng committee ketal khairi ka 72 jana sini committee members ka o members from ini ordo kin ceremony semai tanglamen pandang lainnya dari sini first time meeting TWF Central Committee apa nih bagaimana ini saya pandang ang asa kayo job to naik tong naik ani khajani tapok te bukjo tai sini TWF sara tripura jawo সংগঠন khai tong nai block committee district committee primary committee job to no ro kaham khlai jeng bisik tambo belai khaino kaham sini yapai mankha TWF সংগঠন khlai karon bisik tambo jeng bo thai tamanka ga aboni bagai jeng taibo sini bukuk song agini hai India woi jeng agi wa soba kebang mak khai peka kintu ba soba ni pun mung sabo buthai man tabu ni soba hangkai jeng soba mo khlayo buthai buti khlayo nga aboni bagai na sini buthai jeng tai buthai rina ni bagai sini bumarok sakta laikha sini sara tripurani bumarok ya ka sara tripurani buku burirok no khunno rokha khai mai no kaisa sini do phana rokha khanya bagai jeng tini soba ba saja o sobawo to bukuk jong no jeng sela ya woi jeng hamjak lai katha lai jeng samung no tanglai ne jin no khung no rokha khai ma no jin odok phana bo jeng rokha khai na ni bagai jeng to sakta lai ni an ko kacha asik no